Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan, s lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal am yal tikkelt ar ɣur-wen, akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nmeslay ɣef isallen imaynuten i icudden ar terbaɛt-agi-nneɣ. Di tazwara, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, wa ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen. Tameddit n yiḍelli, nwala les ultras n terbaɛt n la JSK i d-ixedmen un banderole zdat n le siège n tkebbanit n Mobilis. Ssuturen i wakken ad yili un changement radical di le conseil d'administration de la JSK. Daɣen, nwala kra n tewriqin n le Facebook i d-imeslayen ɣef le changement di la JSK, ilaq les supporters ad xedmen une marche, ilaq ad d-ffɣen ad xedmen la pression ɣef la direction actuelle. Donc, ay atmaten, ilaq ad d-nini kan yiwet lḥaǧa. Les ultras de la JSK i ixeddmen ass-agi un banderole zdat tkebbanit n Mobilis, am wakken-nni ar Mobilis i yuɣal wawal aneggaru di la JSK. Neɣ les pages-agi le Facebook i yettesyan i wakken ad manipulint les supporters de la JSK. Ilaq ad nẓer ay atmaten, akken wigi, soit d les ultras-agi, soit d les pages i d-yorganizin la marche-agi, d imdanen-nni i yessutenin la direction-nni Orange Clou i d-iruḥen rẓan le cadenas de siège n terbaɛt n la JSK, wwin la JSK presque à la deuxième division. Donc ass-agi nekkini ur zmireɣ ara ad rnuɣ ṣṣut-iw ɣer yimdanen-agi. Iḍelli, d nutni i yessutenin la direction de Yarichène, ass-agi bɣan ad d-fken les leçons di la JSK et les supporters, bɣan ad manipulin imferǧen n terbaɛt n la JSK. Donc ass-agi, kullec iban. Xaṭer, wigad-nni i yettɛaraḍen ass-agi ad manipulin les supporters, ama d les ultras, ama d les pages-agi le Facebook, les opportunistes-agi-nni, d nutni i yettesyan ad ɣ-ssamnen s teqsiṭ n tkebbanit n Mobilis di la JSK. Xaṭer ass-agi win mazal yumen akken Mobilis c'est l'actionnaire majoritaire de la JSK, ad k-iniɣ nekkini a gma, acimi Mobilis-agi ad tettwali imelyaren la ttruḥun, yerna tugi ad d-tenṭeq, tugi ad d-temmeslay, amek teqbel la direction terrecruti-d 11 joueurs 3 mois-agi ɣer deffir, tura tebɣa ad sen-tserreḥ parce que ur sɛin ara le niveau. Une direction ara yettbeddilen asleɣmay chaque 2-3 mois. Anda tella tkebbanit-agi n Mobilis, mi yella dɣa d ṣṣeḥ tella? Nekkni Mobilis di tazwara, deg wasmi d-xedmen le communiqué, nenna-d ay atmaten, mačči akkagi i leḥḥun lecɣal. Ilaq un commissaire aux comptes, ilaq une assemblée générale, ilaq ad ilin des actionnaires, ad ilin le CSA, ad ilin lkulli ad ɣ-d-seknen amek ara xedmen la cession des actions, le CSA. Nekkni ulac d acu nwala di la JSK. D'un seul coup, nnan-aɣ-d Mobilis c'est l'actionnaire majoritaire, c'est Mobilis qui a désigné Achour Chelloul. Annect-agi akk d lekdeb, annect-agi akk d tixidas. U daɣen, les ultras-agi i ixeddmen ass-agi les banderoles rrif tkebbanit n Mobilis, et les pages-agi le Facebook i yebɣan ad manipulint les supporters pour une marche, neɣ ad ffɣen contre la direction actuelle, c'est les mêmes personnes i yettekkin, i yefkan amrar di teqsiṭ-agi n Mobilis, i yefkan amrar, wi yeǧǧan i la direction n Yazid Yarichène truḥ-d, qrib tewwi la JSK la deuxième division, yerna susmen ur d-nṭiqen ara. Ass-agi nekkini amek ara amneɣ imdanen am wigi? Ssamteɣ-d ay atmaten, a wigad yessnen amek ara namen imdanen am wigi, les intérêts-nsen ɣef ay ileḥḥun, mačči l'intérêt de la JSK. Ass-agi, imdanen-agi, ilaq ad nehder ay imeddukal, mačči d la JSK parce que tugi ad d-tawi igmuḍen yelhan, neɣ ur d-tewwi ara imyuraren yelhan, ɣef aydeg i bɣan ad d-kkren contre-ines. Bɣan ad d-kkren contre-ines axaṭer ur sen-tettak ara tadrimt, ur sen-tettmudd ara tadrimt akken i sen-ixeddem Yarichène. Imdanen-agi, j'en suis sûr, lukan ad d-yini Yarichène bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣer la JSK, j'en suis sûr que imdanen-agi ad ɛawden ad t-soutenin, ad s-xedmen une campagne i wakken ad d-yuɣal à la tête de club. Ass-agi ay atmaten, mačči win iheddren yesɛa une page s yisem n la JSK, dɣa ad s-nsemmi c'est un supporter neɣ ad t-ntabaɛ deffir, am lmal akken i ɣ-d-yenna ad ɣ-yenher neqbel. Ass-agi nesɛa allaɣ, ilaq ad nefhem, ilaq ad necfut ayen i iɛeddan di la JSK. Ilaq ad necfut i wigi deg fkan afus di la JSK deg iseggasen iɛeddan. Xaṭer ass-agi ayen akk akken d-nettidir, mačči kan si la direction ɣur yuɣal wugur. Même les supporters de la JSK, même les pages le Facebook, même les médias-agi, ttekkint akk deg uxeṣṣar-agi yellan di la JSK, même nekkni seg imferǧen, nettekki axaṭer neǧǧa la direction n Yazid Yarichène pendant sin iseggasen. Almi d asmi dayen, nutni yakan bɣan ad ruḥen si la JSK, ass-agi tura une direction incompétente, les supporters susmen, yal ass ad ɣ-ttbeddilen imyuraren, ad ɣ-ttbeddilen isleɣmayen, lameɛna nutni toujours qqimen deg umḍiq-nsen. Nenna-d ay atmaten, la JSK tifrat-ines, c'est un changement radical daxel n terbaɛt-agi-nneɣ. Soit d le CSA, soit d les actionnaires, soit d wigi nniḍen akk ilaq ad ruḥen si la JSK. Syin kan i tezmer la JSK ad tɛawed ad d-tebnu lsas ajdid s yimdanen i tt-iḥemmlen, s yimdanen ara s-d-ifken afud. Ula ay atmaten, tamurt n Leqbayel teččur d irgazen ara yesbedden tarbaɛt-agi n la JSK, lameɛna ugur nenna-t-id. Di le CSA i yella, di les actionnaires de la JSK, 2 tmelyunin uɣalen d icikuren pour toute une région, pour toute l'Algérie. Xaṭer wagi, mačči kan c'est un symbole n teqbaylit, mais wagi c'est un symbole, l'un des meilleurs clubs di tmurt n Lezzayer, ass-agi ṭṭfen-t en otage. Quelques personnes xeddmen akken i sen-yehwa deg-s, xelqen-d aṭas n tedyanin i wakken zeɛma ad k-inin ass-agi mačči d nekkni i yesselḥuyen la JSK, ass-agi mačči d nekkni i yesdisidin di la JSK, lameɛna mi ara twaliḍ amek i d-keččmen les présidents, amek i d-yuɣal Ɛacur Cellul, c'est un président di la JSK, amek ttmanipulin imdanen, ad teẓreḍ belli mazal si le CSA-nni anda yella Ǧaɛfer Ayt Mulud d le président-ines, mazal les actionnaires anda akken, mazal Yazid Yarican, Racid Azwaw, d wigad nniḍen irkulli daxel. Donc ass-agi ay atmaten, mačči d le président de club kan ilaq ad nbeddel. Mačči d le manager général kan ilaq ad nbeddel. Ilaq ad nbeddel wigaden i d-yesbedden imdanen-agi ara tili dans la tête de club. Xaṭer Ɛacur Cellul, lukan mačči d nutni i d-yettuɣal d le président de club, lukan mačči d nutni i s-d-ifetḥen abrid i wakken ad yuɣal c'est un actionnaire di la JSK, syin ad d-yuɣal à la tête de club. Ass-agi, mazal imdanen ad k-qqaren Mobilis ilaq ad d-intervenu, ad tesseḥbes imdanen-agi. Mobilis c'est un sponsor, akken i yella Condor, akken i llan les sponsors nniḍen. Ad k-d-yefk tadrimt i wakken ad tesxedmeḍ la publicité i la société-ines. À part annect-agi, Mobilis ur tesɛi ara d acu ara d-tini. Mobilis ur tt-nwala ara ay atmaten sur le terrain. Ur nwala ni le projet de Mobilis, ni le PDG de Mobilis ad d-imeslay ɣef la JSK. Un seul communiqué ur nesɛi ara la signature, ɛawden-t-id abrid wis sin ur nesɛi ara le cachet. I yeǧǧan les supporters de la JSK qqaren Mobilis c'est l'actionnaire majoritaire de la JSK. Ass-agi ay atmaten, tamsalin ilaq banent lukan i ɣ-yehwa. Nekkni kan i yettarran iman-nneɣ ur nefhim ara, nekkni kan i yettarran iman-nneɣ ur neẓri ara anda tewweḍ terbaɛt-agi-nneɣ. Xaṭer la JSK, ma d-nuɣal ar umezruy deg iseggasen-agi ineggura, la JSK tleɛɛeb i wakken ur teɣli ara. Wagi mačči d amkan n terbaɛt n la JSK ay atmaten. Amkan-ines ilaq di teksawen i tella. La JSK ilaq d les titres ad tettawi. Lukan i nekkis le CSA-agi, i nekkis les actionnaires-agi di le début, tili ass-agi la JSK ad tleɛɛeb les premiers rôles. La JSK ass-agi tewwi les titres. Mais nekkni toujours nettdaray, nettɣima wa yekkat deg wa, ugur n ṣṣeḥ di la JSK ar ass-a n wussan ur walaɣ ara win d-imeslayen fell-as. Toujours nehder ɣef le président de club, toujours nehder ɣef le manager, les joueurs, nehder ɣef l'entraîneur de club. Leɛmer i d-nebdir le CSA, leɛmer i d-nebdir les actionnaires de la JSK. Amek yiwen am Yazid Yarican, neɣ am Racid Azwaw, neɣ am Ǧaɛfer Ayt Mulud, di sin iseggasen rran la JSK ɣer lqaɛa, ass-agi mazal-iten c'est des actionnaires di la JSK. Annect-agi n yergazen, annect-agi les supporters, ur zmiren ara ad d-inin, ad d-ffɣen ad d-inin a weddi, imdanen-agi xedmen les chèques-nsen, ad ruḥen même c'est des actionnaires di la JSK. Ma tewwi-d ad sen-nefk 3 tmelyunin-nsen, ad sent-nefk. Ur neḥwaǧ ara imdanen am wigi, nekkni neḥwaǧ imdanen yesɛan les capacités. Ma yella mazal ad nettɣenni kan taqsiṭ-nni n Mobilis, akken xeddmen les ultras-agi, d akken xi ttkellixen ɣef les supporters de la JSK ay atmaten wigi. Wigi axaṭer di lweqt n Yazid Yarican soutenint, axaṭer les voyages xellṣen, les tickets xellṣen, lmakla txelleṣ, rnun-asen-id les feux d'artifice, les fumigènes, ṭṭerḍiqen-ten di stade, dɣa dayen, rekdaw tmunji, ayen bɣan ssawḍen ar ɣur-s. Ass-agi, imdanen-nni akk i d-yettkritikkin la réussite de la JSK deg iseggasen iɛeddan, di 2018 alma d 2021, init-d ass-agi ma neṭqen-d. Xaṭer ass-agi daɣen la setten di la JSK, ufan amkan anda ara ččen, ass-agi tabeqsit-nsen tella, ters-d. Ters-d tbeqsit-nsen ara setten lmakla di la JSK. Donc ass-agi les supporters de la JSK ilaq ad fiqen. Mačči d le président de club kan i d le problème. Le problème atan meqqer, le problème atan di le CSA, atan di les actionnaires de la JSK, atan di les pages n Facebook, atan di les médias. Atan deg wigi akk i yettmanipulin les supporters, d wigi akk i yerwin la JSK deg wasmi d-kecmen yimdanen-agi ur tufi ara s amellal. Donc s wakkagi ihi, neǧǧa-ken di liser d talwit, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, wa tlikim la vidéo-agi.